Inkqubo yokubhalisela ulonyulo yenzeka ngeli xesha ilizwe lilwisana nobhubhane we-COVID-19. I-IEC iwenzile amalungiselelo okuthintela amathuba olosuleleko lwentsholongwane i-COVID-19 kwizitishi ekubhaliswa kuzo. Sithengile kangangoko imask enzela into yokuba abo bazawube bengabasebenzi baka-IEC kuzo zonke ezi zitishi babe bayakwazi ukunxiba imask. Sizithengile isanitizer enzela into yoba bonke abavoti abangenayo bakwazi ukusanitizer xa bengena esitishini naxa bephuma esitishini ngokunjalo. Ukanti ziyabethana izimvo zabantu ngomdla kolu lonyulo luzayo. I'm really looking forward to it because it is giving us our power to say who we want in our wards. Andiqondi mba ndingavota ngoba kaloku obugxwayi basikubo bunzima. Ndithe ndaphuma amaqhuma njengoba undibona nje nomzimba allergic ne-exfaction kunzima yileli lindle. Abo bangakwaziyo ukuya kwizitishi zokubhalisa bayabongozwa ukuba baye kwiwebsite ye-IEC babhalise khona. Ndinguluba balodada kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni.